Au commencement, Dieu confia la terre à l'homme, non pour qu'il règne en maître, mais pour qu'il veille en gardien. La création était parfaite, un équilibre d'eau, de lumière, de vent et de vie, et Dieu dit à l'humanité, « Voici mes 10 commandements pour la terre que je t'ai donnée. Observe-les, et le monde restera vivant. Oublie-les, et la poussière recouvrira la beauté. » Premier commandement, tu honoreras la terre comme ta mère, de la poussière tu es né, et à la poussière tu retourneras. Aime la terre comme on aime le ventre qui nous a portés. Chaque pas sur le sol est une prière, chaque graine est une bénédiction, car celui qui blesse la terre blesse sa propre chair. Deuxième commandement, tu préserveras l'eau, source de vie éternelle. L'eau est la première alliance entre Dieu et le vivant. Elle baptise les montagnes, apaise les plaines et nourrit les mers. Ne la pollue pas, ne la gaspille pas, car en elle se trouve la mémoire de la création. Troisième commandement, tu ne détruiras pas ce que tu ne peux recréer. Ne brûle pas la forêt pour ton confort, ne massacre pas l'animal pour ton plaisir, ne corromps pas les rivières pour ton profit, car ce que tu détruis te sera demandé en retour. Quatrième commandement, tu béniras chaque graine avant de la cueillir. Planter est une prière, cueillir est une action de grâce. Entre ces deux gestes se trouve le secret du monde. Que ta main soit douce avec la terre, car elle porte le mystère de la vie éternelle. Cinquième commandement, tu protégeras les créatures innocentes. Elles sont tes sœurs dans le souffle du Créateur. L'abeille, le poisson, l'oiseau et la bête des champs ont reçu la même lumière que toi. Ne sois pas leur tyran, mais leur frère. Sixième commandement, tu cultiveras sans épuiser, tu bâtiras sans profaner. L'homme fut placé dans le jardin pour le cultiver et le garder, non pour le consumer. Que ton travail soit louange et non domination. Construis avec sagesse, récolte avec gratitude, et la terre te rendra en abondance. Septième commandement, tu transmettras la sagesse écologique à tes enfants. Ne lègue pas des ruines à ceux qui viendront après toi. Apprends-leur à voir la divinité dans chaque arbre, à reconnaître la présence de Dieu dans le vent et l'eau. Car celui qui enseigne l'amour du monde enseigne la foi véritable. Huitième commandement, tu écouteras la voix de la création. Le vent, la pluie, la pierre et l'oiseau parlent à qui veut t'entendre. Leur langage est plus ancien que celui des hommes. Écoute la terre avant de la juger et tu découvriras qu'elle prie pour toi depuis l'origine. Neuvième commandement, tu ne feras pas du profit ton idole, nul ne peut servir Dieu et l'argent. L'avidité engendre la sécheresse du cœur et la mort des rivières. Cherche la richesse du partage, car le don est la vraie abondance. Dixième commandement, tu célébreras la beauté du monde chaque jour. Regarde un lever de soleil comme un psaume, écoute le chant des oiseaux comme un cantique. Rends grâce pour la pluie, pour l'ombre et pour la lumière. Car admirer, c'est adorer, protéger, c'est prier. Et Dieu dit encore, je t'ai donné un jardin et tu en as fait un désert. Mais si ton cœur se tourne vers la lumière, le désert refleurira. Abonne-toi à Arche Verte.